Dan faedah yang keempat, lapar itu tiada lupa akan bala Allah. Faedah nyang keupeuet daripada faedah meunahan lapar, tatheun deuk, dan berfaedah bagi geutanyoe yang menjalani seringnya dalam kelaparan, artinya sering berpuasa. Di antara lain, yang keempat, lapar itu tiada lupa akan bala Allah dan tiada lupa akan siksanya Allah dan tiada melupakan akan orang yang kena bala. Dan akan dirinya itu lapar karena ingat akan cobaan bala di dalam dunia dan mengingatkan akan cobaan Allah di dalam negeri akhirat, yakni ingat akan siksa di dalam negeri akhirat dan ingat akan lapar di dunia itu, mengingatkan akan lapar di alam akhirat dan dahaga di alam akhirat. Dan demikian itu membawai kepada takut kepada Allah. Dan dari karena inilah ditanya oleh orang-orang tempo dulu bagi Nabi Yusuf alaihi salam dengan katanya, "Lima taju' wa fi yadika khazainul ardi?" Qala, "Akhafu an asyba'a fa ansa ju'i." Artinya, kenapa engkau lapar, wahai Yusuf? Padahal di dalam kekuasaanmu itu banyak harta di dalam kekuasaanmu. Dan engkau punya pembendaraan yang ada di dalam bumi, yakni di dunia ini. Maka jawab Nabi Yusuf alaihi salam, "Aku takut. Jika aku kenyang, maka aku lupa akan orang-orang yang sedang dalam kelaparan di dalam akhirat dan orang yang lapar di dalam dunia." Karena ingat akan orang lapar di dalam dunia itu membawai kepada kasih sayang akan makhluk Allah yang merasa kelaparan, dan dengan dia membawai kepada membanyakkan memberi sedekah akan orang-orang yang lapar, dan ingat yang demikian itu dapat pahala yang amat besar, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi di antara fadilah, faedah, kelebihan geutanyoe sering menjalani puasa ataupun geutanyoe hana biasa dengan bermacam makanan, nyan berfaedah geutanyoe teuingat di ateueh cobaan Allah dan han tuwoe geutanyoe di ateueh siksaan Allah, baik di dunia ataupun singoh uroe akhirat. Sabab singoh uroe kiamat, óh watée geubangkét tanyoe lé Allah daripada alam barzakh, daripada kuburan tanyoe masing-masing, nyang terpikirkan bak geutanyoe pat tacok ie. Sedangkan ie bak watée nyan hana lé. Nyan ban tateubiet teungoh lam kubu grah, masya Allah. Pat taneuk cok ie. Dan óh watée geutanyoe ban tateubiet dalam alam barzakh, geutanyoe meurasa benar-benar dalam keuadaan deuk, pat tacok makanan. Meunyoe peureulée lé geutanyoe bék deuk singoh uroe kiamat dan bék grah uroe kiamat, maka jalanilah peurintah Allah inoe dalam dunia, peurintah Rasulullah dalam dunia, yaitu seringlah engkau berpuasa. Karena ureuëng deuk inoe donya troe uroe kiamat. Ureuëng nyang le puasa dalam dunia, maka akan neubri keumeunangan lepas daripada dahaga singoh uroe kiamat. Ah, teupat cok. Boh pat taneuk cok, meunyoe teukeudi uroe kiamat siteungoh hana sapeue na. Teuma keu geutanyoe, Ureuëng nyang beriman kepada Allah, taikuti peurintah Allah, inoe dalam dunia, tailah daya, tameudoa seukuat teunaga. Tailah daya, kiban cara lé geutanyoe bék meuilanya teusingoh uroe kiamat, geupeuleumah jalan dalam agama geutanyoe. Peue nyang geupeuleumah jalan, seringlah engkau merasa lapar dalam dunia, maka akan kenyang di kau nanti pada hari kiamat. Ha, meunyoe ureuëng nyang na amalan, ureuëng nyang na geuibadat inoe dalam dunia, singoh uroe kiamat, ibadat apapun. Singoh uroe kiamat, begitu tateubiet geutanyoe daripada alam barzakh, na pakaian teuh. Ija kafan hana lé, bék tapike na ija kafan, kiban tajak ngon ija kafan keudeh. Ha, ija nyang geupeukafan badan tanyoe watée maté, teuh nyan teuh ka abéh brok. Tanyoe punya kehidupan yang baru. Nyang bak watée nyan hana pertolongan kecuali pertolongan Allah. Nyang bak watée nyan hana bantuan kecuali bantuan Allah. Nyang bak watée nyan hana nyang bisa memberikan kenyamanan bagi geutanyoe kecuali geutanyoe mendapatkan syafaat daripada Baginda Muhammad. Ha, maka peureulee seulaweuet. Leubeh-leubeh nyoe ka itamong malam, ka itamong buleuen Rabiul Awal. Jadi peureulee seulaweuet. Ha. Jadi perbanyakkan seulaweuet kepada Nabi, ngat jeuet keu bukti tanyoe cinta kepada Rasulullah. Singoh uroe kiamat, mudah urusan tanyoe. Ha, mungkin tanyoe tabeuet ju ilée meusigoe minggu treuk. Ha, teuh balée meunyoe dang-dang geuh teungku meuseulaweuet lé, baca seulaweuet nyang ka mudah, nyang ka jeuet tahafai. Ha. Jadi bék le haba bangai. Hana tameuseulaweuet rayeuk, meuseulaweuet lam até. Ha, mungkin meupadum-padum malam treuk, lé geutanyoe akan tameuseulaweuet seurentak. Ha, dalam masjid, lheueh seumayang Isya, nyan hana teubiet lé. Ha, tamita ie bacut-bacut sapo keu tameuseulaweuet. Padum jeuem, 'an ukuran ék beuet. Sabab meunyoe dit seulaweuet han jeuet teuh 'an tabeuet nyan. Ha, meunyoe peureulée lé geutanyoe ngon aman singoh uroe kiamat, maka peuaman droe inoe dalam dunia beuna tanyoe dalam syariat Allah. Dan dengan sering-sering geutanyoe merasa lapar, tiada melupakan akan orang-orang yang kena cobaan di dalam dunia. Tanyoe nyoe na makanan tiep uroe. Bak nanggroe nyang prang, lagée nanggroe Palestina, bék ilée tapeugah na makanan meu-ie that. Euntak ngon uroe nyoe. Aneuk miet di Palestina meupakaian itan. Jadi lé geutanyoe óh watée seuring deuk geutanyoe teupikirkan, paki syedara geutanyoe nyang saboh iman, saboh agama deungon geutanyoe. Udeb dalam dunia nyoe, geutanyoe na ija limbot até taéh, ureuëng nyan bék ilée tapeugah ija limbot meurumoh geutan. Tanyoe na makanan até tapajoh, na eungkot, na bu, na eungkot até tapajoh. Nyan lé ureuëng nyan meugandom geutan, meubreueh geuhana. Fadilah geutanyoe seuring deuk, seuring grah, geutanyoe teuingat di ateueh ureuëng nyang dalam keuadaan keususahan. Makanya ngat sayang teuh keu gob, ngat sayang teuh keu ureuëng nyang gasien-gasien, ngat sayang teuh keu ureuëng hana makanan, geutanyoe beu tapeuhi droe teuh lagée ureuëng nyan, nyan baru teuingat teuh. Tapi meunyoe ureuëng hana geutanyoe rasakan ata nyan, hana muphom gobnyan deuk gob. Ha, hai lôn meubacut, lôn rasa teuh ata nyan. Pakon lôn cok awak droe keuh. Lôn cok awak droe keuh, lôn teurimong awak droe keuh, lôn mita ngon apa-apa nyang na. Ha, beugeutem meungon ngon geutanyoe, beugeutem bantu tanyoe. Lôn seuring that deuk keu nyak daya. Kop seuring deuk. Ha, lheueh meuninggai almarhum ayah i kamoe, nyai kamoe hana pat lakée bantu. Na adik mak, ha, adik mak lôn. Abati di Kuta Krueng. Bék ilée geuneuk bi keu kamoe, gobnyan hana sapeue na keu cit. Karena gasien teuh. Nyan abati jameun teugeujak beuet ngon Abi Nai. Abi lôn deungoe. Nyan teugeujak beuet jameun, ija krông dua krek, ka lagée awak kah ka boh-boh. Nyang keujeuet teuh kungieng awak droe ka boh-boh jak ku sakét até ku. Ka boh bajée, ka boh-boh pakaian. Ha, nyoe hana bloe-bloe lé ija. Ija hana lôn bi lé, bajée hana bloe lé. Meunyo mantong lôn ngieng na ija rhot bak inoe lam lampôh dayah, nyan hana peue jak lakée ija bak lôn. Meunyo bit hana ija, pang baja ka pinggang. Ha, payah lôn peurunoe awak droe keuh berarti han jeuet tabi beurangkaho. Ka beuh. Ha, tinggai silop idéh bak lapangan voli, tinggai luweue inan bak kulah, tinggai bajée inan bak balée, hana meu-eu cok. Sabab teuka jak peugah bak lôn tatem pintu. Hana lôn lupa cok ilôn lôn lakée bak ureuëng laén. Meunteuk teukeudi hana bak droe lôn, lôn teulipon ureuëng, hai neubi péng beu. Awak nyoe hana lé bajée. Trok bak awak droe keudua goe ka pakek, kuto ka beudôh ka kabeuh. Nyoe hana lé. Ha, nyoe lôn wét-wét lawét nyoe dayah lôn puta, lôn jeungeuk uyueb-uyueb balée. Nyan putra lôn ngieng, lôn jak ngieng ija na rhot dum. Meunyo hana soe peusapat ija nyan bék lé peugah sapeue, bajée-bajée uroe raya tan lé. Hana bloe. Le that peue laén payah tabloe. Peue tajak bloe bajée keu awak kah gadôh ka beuh-beuh. Nyan Nabi ya beuti teunak beuet jameun dua krek ija. Óh watée beukah na gata hana beuh. Watée beukah ija neubeuet idéh i dayah, Abinah neubeuet i Mudi. Abati neubeuet i Kuta Krueng. Nyan teubeukah ija geupuwoe keunoe jinie. Keupeue geupuwoe geugantoe ija laén lé mak geuh, lé minek almarhum Allahummaghfir laha. Kon. I rumoh lôn na kilang saboh. Kilang ceumeucop, kilang mak lôn, ata geubloe lé almarhum ayah lôn. Geucok ija beukah nyan neucop lé mak lôn. Lheueh geucop nyan ija meutampai nyan geumé lé Abati ngon Nabi geupuwoe lom keudéh u dayah. Geupinggang lom. Ija brok, ija beukah. Kan ureuëng kaya kamoe. Karena droe teuh na tarasa lagée nyan sehingga ata nyan hadir. Teubiasa geutanyoe teutangieng ureuëng laén. Lôn kalon awak droe ka teuka jak keunoe, mungken awak droe keu manyak-manyak, ka hana that ka teungoh keuhidupan. Tapi mak droe keu geumeungadu, keuluwarga droe keu geumeungadu bak lôn, até geujak jok awak droe keu keunoe. Abiya neutueng keudéh masalah hana bilék, hana peue-peue. Asai kana inoe dayah, sabab meunyo idéh rumoh hana lôn teupeue bi, bék ilée lôn peugah lôn bi bu ngon eungkôt meubreueh tai rumoh. Nyan mak geupeugah. Ilôn pih na lôn rasa dayah. He. Meuteuk lagée Teungku Langsa bunoe geujak ayah keu keunoe geumutang péng. Hai gobnyan. Dua geujak beuet keunoe. Geujak ngon abang geuh, adék abang geuh beudôh geujak beuet keunoe. 50 ribée ongkoh moto di Langsa geujak keunoe ibantu lé awak moto. Lôn tanyong bak gobnyan, pakon hana geujak ayah gobnyan? Hana péng geuh ayah lôn. Dua geujak, gak seutôt dayah nyoe. Nyang keujeuet meunyo hana kamoe sabe keudroe-droe, keu nyoe beungéh lôn teuk. Meunyo brok-brok akai inoe tayue awoe. Meunyo hana meurunoe gaséh sayang antar sesama, bahaya. Dah hana teumpat inoe. Jadi, soe nyang kriet-kriet, meunyo lôn teupeue na, meunyo lôn teupeue awak droe keu ka peukriet droe keu ngon, ya woe, bék tinggai inoe. Hanjeuet tinggai inoe lam lampôh nyoe. Até geujak beuet dua geuh keunoe, hana soe jak intat. Meunyo bit geujak intat lé keuluwarga hana péng. Nyang na péng 50 ribée geujak beuet keunoe dua geuh. Pane ongkoh moto 25 ribée di Langsa keunoe. Tapi ureuëng moto geubantu. Kareuna geupeugah gobnyan geujak beuet, geupeuék moto. Ubé na péng, ubé na mudah. Seumoga supir nyang tem bantu gobnyan beumudah raseuki geubri lé Allah. Ha, beukaya geuh, beuék geubantu ureuëng gasien nyang laén. Susah that nyak lawét nyoe tamita ureuëng geuh akai. Susah. Bék ka pike mangat. Meupikeran tanyoe pat tamita ngon uroe nyoe nyang itu'oh peurasaan geutanyoe, han tateupat mita, keucuali cit geubri lé Allah. Dua goe minggu gobnyan na inoe dayah, barô trok keuluwarga neukeunoe, neumutang-mutang péng. Geujak ureuëng-ureuëng gampông, neujak Pak Keuchik keunoe, teuma hana lôn watée geujak. Untuk geujak jok seucara resmi. Bunoe geujak ayah geujak saweue ngon mabit keu geujak. Nyoe lôn peugah kon keu peue laén. Kon lôn jak peugah keu keuluwarga gobnyan. Artinya peudihnya bak tamita iéleumé agama. Ilôn pakon lôn teurimong, gobnyan ka aneuk yatim. Ayah geuh mantong, mak geuh mantong. Man pakon neutueng abiya. Susah tamita ureuëng tem jak beuet lawét nyoe. Gobnyan ka geutem jak beuet, ladôm ureuëng dum péng yah, dum péng keuluwarga, hai tem jak beuet. Gobnyan ka geutem jak, tabantulah lé geutanyoe bacut-bacut sapo. Nyoe keu ngat ka teuoh, nyoe lôn peugah nyoe keu ngat ka teuoh, bèk ka meudawa sabe keudroe-droe keuh. Ha, bèk siat ipakèk ija krông lé ngon ka beungèh, sang-sang ata droe ka taka ata lôn kacok. Siat isôk silop lé ngon ka mupaki. Sang-sang ata péng droe keuh ka bloe ata nyan, kon péng tajok, kon péng ata kamoe jok. Nyoe bèk na lé ata meunan-meunan, bèk na lé ureueng meudawa-dawa dayah hai tadeungoe. Soe nyang peugöt karu, teubiet. Soe nyang meudawa-dawa lam bilék, jak woe. Bèk lé tinggai inoe. Tinggai nyang geu-geu akai meudah. Susah teukeudi bak tapeutimang. Makanya lé geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe, geuajari tanyoe dalam agama. Ilôn juga lôn perhatikan, ata nyan atas nama pribadi nyoe lôn bri peungalaman keu awak droe keuh. Lôn bri peungalaman karena awai lahé lôn u donya tabandeng awak droe keuh. Kalau kita selalu dalam keadaan kecukupan, maka kita tidak bisa merasakan orang yang dalam kekurangan. Teuma nyoe gohlom ék tabantu mandum. Ha, nyoe lam kawan nyoe, nyoe bèk na nyang teungeut. Nyoe nyang teungeut malam nyoe, inan bak tamèh nyoe ikat. Soe nyang éh inan ikat. Kira-kira droe ka keuneuk teungeut, jak treun, jak tui seumayang. Kira-kira keuneuk teungeut, bèk kurumpok ngieng ilôn na ureueng teungeut. Ha. Na di antara ngon geutanyoe nyoe lôn peugah, ngat ka teuoh, soe teuoh singoh ék, ramé-ramé ka meubantu-bantu. Teungku Tangsi, pai. Ho Teungku Tangsi. Pat. Ha, ipa Teungku Tangsi. Ha, nyai geuh nyan. Ha, nyoe lôn peugah keu ngat ka teuoh keuhidupan. Kon lôn peugah keu geuhnyan, geuhnyan pih geuteupeue. Trok beurita keunoe bak lôn, keunoe u dayah, trok beurita geujak gurèe dari Tangsi, geutreun keunoe ramé-ramé. Geujak meungadu hai teuntang keuadaan geuhnyan. Na ka teuoh nyan geuh. Teungku Tangsi sigohlom trok keunoe. Rumoh geuhnyan theng. Kiban theng, Abiya? Awai geuhnyan na rumoh geubeuet, ata geupeugöt lé ayah geuh. Dudoe rumoh geuhnyan geubri musibah lé Allah Taala tutong. Nyang na tinggai theng, theng tuha. Geucok theng nyan lé ureueng gampông, geupéh-péh, geupeugöt keu rumoh. Bintéh theng, ubông theng. Nyan na adék geubi saboh, mantong bayi. Kok treb ka geuéh lam theng nyan. Gobnyan tinggai geupeurokon bak dayah. Bak dayah salah saboh dayah idéh Tangsi. Watèe trok lôn mantong geujak mantong inan bak dayah nyan. Ha, na meurumpok lôn ngon gobnyan. Lôn kalon di rumoh gobnyan hana seumén tanoh. Maka lheueh trok keudéh musyawarah ramé-ramé, tapeugöt lah rumoh gobnyan ngon cara BMU. Lôn peugah bak gobnyan, "Nyoe droeneuh Teungku, watèe ka lheueh rumoh treuk, ka tamat sikula, droeneuh jak keudéh u Jeunieb jak beuet. Meurunoe cara meuudép, meurunoe ileumèe agama." Alhamdulillah ka trok. Tameuripèe-ripèe péng, pakon lôn kuyue peusapat péng cèlèng ka bak awak droe keunoe, kon lôn ilanya ngat teubiasa. Teukeudi singoh tateupeue lé geutanyoe na ngon geutanyoe aneuk yatim piatu. Bèk ilèe tapeugah na rumoh geukeubah lé ureueng syik geuh kadang meulampôh geutan. Nyoe dari uroe nyoe, dari malam nyoe lôn peugah, nyoe peulajaran. Péng cèlèng beuyakin tiek, nyan seudeukah. Hana péng lakèe peugah bak Teungku Jai. Ka lôn peugah bak Teungku Jai. Tapi bèk peungeut-peungeut. Meunyo peungeut keuneuk cukôp treuk. Nah, itu bang ka tapeugah meunoe ka that lakèe péng. Tayue tiek péng cèlèng simalam sigoe. Na ka lakèe péng siuroe 17 goe. Tapi alasan péng cèlèng. Hana teumpok deungoe ata nyan. Peusapat péng nyan, nyoe na di antara geutanyoe hana lôn peugah soe lom kareuna gohlom na péng. Watèe ka na péng nyan treuk, tajak peugöt rumoh syedara geutanyoe nyang gobnyan na geuinoe dayah. Nyoe geuduek gobnyan uroe nyoe numpang, mak gobnyan ngon adék gobnyan numpang bak rumoh gob. Meunyo iwoe po rumoh, ureueng nyan payah teubiet. Paki meunyo geutanyoe payah tateubiet, patai. Keuluwarga geulaén hana mampu. Tugaih tanyoe ramé-ramé peusapat péng bacut-bacut sapo, nyan péng nyan watèe ka meusapat teuk tajak peugöt rumoh gobnyan, walaupun ngon tiplek. Sayang adék gobnyan bèk iéh lam angén. Geutanyoe na kadang na rumoh teubeu, meunyo hana teubiasa geutanyoe tarasakan keususahan ureuëng laén, nyan hana tateuoh lé geutanyoe kiban keuhidupan nyang seubeunarnya. Allah Taala neubri geutanyoe dalam dunia nyoe berbeda. Beda keuhidupan. Nyoe adak santriwati saban. Adak geutanyoe nyoe daerah nyoe gampông teuh. Nyoe maka ci teumiki bacut-bacut teupok bék beu-beu. Beuna bi rasa gaséh sayang keu gob. Ilôn juga lôn beulajar ata nyoe bak keuluwarga lôn. Watée abi na habati jameun geujak beuet u Mudi, lôn mantong manyak, lôn mantong lôn jak sikula SD. Hana that muphom lôn ngon keuhidupan nyan. Dudoe lôn teupeue. Watée ka rayeuk lôn, ka meuhi rayeuk lôn bacut ka lôn deungoe-deungoe. Minék lôn, mak abi, mak abati, ha, nek lôn, nek inong lôn, nek agam lôn. Geujak mutang péng rata sagoe untuk geubi keu ureuëng nyan. Maka hana hireuen teuh. Di ateueh keusabaran, di ateueh cobaan nyang geubri lé Allah, tameurunoe saba bacut-bacut sapo, watée dudoe geubri keumudahan ala kadar lé Allah. Meunan si ilôn pribadi lôn. Bék lé tapeugah na geujak jok nyoe geujok jih lé ayah lôn. Ilôn meuhonda brok saboh hana kurumpok bloe. Ha, di luwa beuet ah hana, keujeuet bék meu-meu nyoe dayah nyoe. Ha, ka glah tujoh lôn Mudi gohlom na, meuhonda brok that. Ti lôn jak-jak lôn woe keunoe Jeunieb luwak thom beuet na honda ngon geubi. Trok keudeh u dayah jok pulang. Jeumeu'an ukeue geubi tilom siat treuk geubi honda ureuëng laén lôn beudôh lôn woe. Lôn ka lôn cok lôn maén pih luwak thom beuet. Lôn woe keunoe gampông. Óh watée dudoe, kareuna ka peureulée, peureulée tajak-jak, kon tajak tajak maén, tameudoa beujeuet keu ibadat, geubi mudah lé Allah. Awak droe keuh meunyo ka saba, ka patéh, leubeh bak nyan geubri lé Allah. Nyang bék tapike tanyoe Allah Taala ka gasien. Maka geuajari tanyoe dalam agama nyoe, geuajari tanyoe dalam Islam, seringlah kita merasakan diri dalam kesusahan, supaya kita ingat terhadap kesusahan nyang na bak ureuëng laén. Jadi bék tuwoe teuh. Dan melupakan akan orang-orang yang lapar, bék sampai tuwoe teuh keu ureuëng nyang deuk laén. Dan lupakan dirinya itu kepada kelaparan, karena ingat akan bala di dalam dunia. Bék tuwoe tanyoe, ti sering-sering deuk dalam dunia nyoe, ti tapuasa, ingat cobaan Allah Taala nyang na dalam dunia nyoe. Nyoe nyak na deuk nyak ukeue. Nyoe ukeue nyoe deuk teungoh. Pajan? Watée donya ka beutôi-beutôi keuneuk kiamat, that jai ureuëng deuk. Geubri cobaan lé Allah Taala, geuneuk teh lé Allah Taala. Ureuëng nyang hana kong iman, maka akan dirupah makanan ureuëng lah. Nabi ka lheueh neupeugah, "Demi sepotong roti, manusia berkelahi sampai hilangnya nyawa." Sikrek ruti na bak jaroe tanyoe, irupah lé ureuëng, itacah geutanyoe ngat maté teuh, icok ruti keu jih. Man geutem poh ureuëng laén. Geutem, nyoe ukeue nyoe geutem. Awak kah mantong manyak ka mungken hana that gata. Ha, takalon ideh i Jawa, i Pulo Jawa, nyan até bagi-bagi keureubeuen. Até lam uroe raya haji na bagi keureubeuen, na ureuëng sie keureubeuen. Ha, keureubeuen nyang geusie lé ureuëng kaya. Geubagi keupada ureuëng-ureuëng nyang hana sapeue na. Hana le. Kadang-kadang seupeureupeut meurumpok sie, nyoe binoe meurumpok eungkot sie. Kadang-kadang siteungoh kilo. Nyan bak meurupah-rupah jak cok sie keureubeuen nyang ka ibi kupon, meugiloe-giloe ureuëng meuninggai. Awak droe ka hana ka rasa ata nyan. Alhamdulillah. Teutapi ingat, i gob ka lagée geutanyoe udeb. Maka bék manja ngon donya nyoe. Tanyoe beuna hemat, beuna tingat tati hana. Nyoe ka lôn peugah, berarti akan lôn cok sikap untuk lôn peurunoe awak droe keuh. Watée bagi fitrah. Ha, di takalon daerah gob watée bagi fitrah. Ureuëng geuteubiet jak cok fitrah, padahai hana le breueh. Meunyo na breueh 2 kilo. Tapi bak meurupah-rupah breueh, na ureuëng nyang meugiloe-giloe patah tuleueng geuh. Geutanyoe hantom tangieng lom lagée meunan. Tapi bak gob ka na. Nyai nanggroe prang lagée nanggroe Suriah, nanggroe Yaman, nyang teungoh prang tang uroe nyoe. Aneuk miet cék-cék reutak-reutak nyoe meuninggai kareuna deuk keunong peunyakét busong lapar. Nyang na raya pruet, badan tinggai tuleueng, aneuk mata ka lhok, Ie tan, makanan han. Ireumpok meulat-lat ureuëng, kareuna hana soe peureumeun. Nyan pat inong keudroe gob. Maka lé geutanyoe ureuëng nyang dalam keuadaan hana deuk lagée nyan, tugaih geutanyoe tameudoá bak Allah beuneubri keumudahan keupada umat Nabi Muhammad. Nyang keujeuet bék beu-o tameudoá keu gob. Watée geucuba tanyoe lé Allah Taala, hai tatheun sindreuk. Tameudoá keu ureuëng laén beujiôh daripada cobaan, beujiôh daripada bala nyang dapat menghancurkan iman. Keupada umat Nabi Muhammad, saudara geutanyoe, nyan ngat geupeumudah udeb tanyoe lé Allah Taala dalam dunia. Tapi meunyoe meukeugop pih ka hana tabantu ngon péng, hana tabantu ngon makanan, han tatem bantu ngon doá, nyan teugeupeuliwang bala lé Allah Taala ateueh geutanyoe. Tareumpok ngieng ureuëng deuk teutiek-tiek ateueh jalan. Pajan? Kalon keuh. Meunyoe hana brok, meunyoe brok akai teuh, reuloh mandum. Makanya sosial dalam Islam penting. Kalau sosial itu hilang, maka hilanglah separuh agama dalam kehidupan kita. Geutanyoe. Na lom nyan. Ha, nyang lagée kehidupan Teungku Tangsi peudeh lom. Ha, Teungku Beureunuen. Ha, Teungku Beureunuen nyang gata nyan rantô inoe Aceh. Gampông mak geuh, gampông ayah geuh di Medan. Ayah gobnyan meuninggai Aceh. Tapi gobnyan hana geuwoe lé keudéh Medan. Teugeujak mak gobnyan kana geumé boh salak nyang ka pajoh lé awak kah. Teudeukah nek gobnyan idéh gampông. Ureuëng nyan na bak salak geuh. Nyang taneuk peugah, gobnyan jameun keuhidupan geupeudeh. Lôn peugah bak gobnyan. Nyoe droeneuh, meunyoe ka béreh, beudôh jak u dayah jak beuet. Rumoh ka lheueh tajok ngon geupeugét lé ureuëng Islam ramé-ramé. Sapat seudeukah bacut-bacut sapo. 10 ribée sapo, 5 ribée sapo, 100 ribée sapo, ureuëng nyang ka geujok-jok. Tacok péng nyan jak peugét rumoh gobnyan untuk na pat geumeureuloh. Kareuna na adék gobnyan mantong nyang mantong ubit-ubit. Nyoe lôn peugah keugiatan nyoe bak awak droe keuh, kon lôn peugah keu peue laén. Maka nanti kalau kalian sudah besar, maka berbuatlah sesuatu yang bermanfaat untuk umat Nabi Muhammad. Nyoe dari sinoe meurunoe. Nyoe teungoh manyak-manyak tanyoe meurunoe. Meurunoe saling menjaga. Phon ilée tajaga kehidupan gob, tajaga perasaan gob, ubé ék tajaga. Kareuna ngat geubri keumudahan keupada geutanyoe lé Allah. Ha, ka. Óh lheueh nyan, watée tanyoe seuring deuk dalam dunia nyoe, maka teuingat geutanyoe di ateueh cobaan nyang na bak uroe kiamat, lagée tapeugah bunoe deuk nyang luar biasa. Soe keuneuk bri makanan? Hanya Allah yang bisa membantu pada watée nyan. Tanyoe tajak lam blang padang mahsyar nyan kan siuroe, bék ka pike droe keu geusidang lé Allah Taala siuroe, meureutôh ribée thon. Sidroe-droe geutanyoe geutanyong lé Allah Taala ubena nyang tanyoe miliki dalam dunia nyoe. Padum boh nafah geutanyoe lam siuroe simalam. Siuroe simalam Allah Taala geubri oksigen, geubri nafah keupada geutanyoe seubanyak. Hai, pasoe keu lam kaca nyan. Allah Taala geubri nafah keupada geutanyoe siuroe simalam 124, jai that nyan, 124 ribée boh nafah le hai tabloe. Meunyoe teukeudi nafah nyan geupasoe pulsa, habéh bak simpang peuet. Hana pat tatamah meunyoe hana péng teuh. Nam deh jeuet tabloe 2.000, item 2 uroe. Ataupun item 2 minét, hana pat tamah. Allah Taala geubri ata nyan percuma. Nyan nafah nyang tanyoe tarek nyan, nyan pre geubri lé Allah. Geubileueng lé malaikat. Bék ka pike hana soe bileueng. Até hana tabileueng lé geutanyoe, malaikat geuhetong. Na malaikat sajan geutanyoe. Nyang tugaih gobnyan geubileueng nafah teuh. Watée nafah jatah tanyoe ka abéh, meuseu cuntoh, na geubri nafah keu geutanyoe lé Allah Taala 20 miliar boh nafah. Nyan abéh bak 20 miliar, trok bak angka 20 miliar, nyan nafah tanyoe ka abéh, berarti tanyoe maté payah woe bak Allah. Payah lôb lam kubu. Malaikat geujaga, padum boh ka tatarék. Nyan sigoe tatarék, saboh kureueng, kon meutamah. 124 ribée boh nafah dalam sehari semalam dalam 24 jam. Allah Taala memberi oksigen 124 ribée boh oksigen. Oi droe ku han kupatéh, meunyo han kapatéh kabileueng dak treuk. Até éh treuk, kalon jeuem poh padub, ha, mupakat ngon-ngon, sidroe éh sidroe bileueng. Meunyo éh bandua soe bileueng. Ha, tarék nafah satu, dua, tiga. Ha. Tarék ju meusigoe-sigoe. Tarék peuleueh nyang sidroe pét ju. Nyang sidroe teuk tuléh. Sa, dua, lhèe. Pajan habéh sampai ngon jeuem malam singoh poh padub ilée. Meunyoe hana trok 124 ribèe goe, berarti salah nyang ka lheueh geupeugah dalam kitab. Hana mungkin salah. Nyan siuroe udeb nan, ci bileueng padum thon ka udeb kah lam donya nyoe. Padum boh nafah geujok lé Allah. Nyan ata nyan geuyue ibadat geutanyoe, kon geuyue peubuet maksiat. Malah maka alangkah rugoe that ureuëng lam donya nyoe udeb geuh nyan ngon nikmat fasilitas geubri lé Allah, tapi tugasnya hanya berbuat maksiat. Tanggong jaweueb ngon Allah deungoe, geubalah ngon nuraka. Ha, bék beurangkaho. Maka, óh watée lé geutanyoe ka seuring-seuring tateupeue droe teuh, seuring deuk teuh, seuring dalam keuadaan geutanyoe serba keukurangan, insya Allah geutanyoe akan udeb peurasaan teuingat geutanyoe di ateueh cobaan Allah, sehingga geutanyoe yakin bak taibadat. Jameun baroe jih, na ureuëng teumanyong bak Nabi Allah Yusuf alaihi salam, watée Nabi Yusuf jeuet keu raja. Ha, nabi nyang tanyoe hafai, ya. Salah sidroe nabi Allah, rasul Allah, nan geuh nyan Nabi Yusuf, aneuëk Nabi Yakub. Geuh nyan pangkat geuh raja, phon menteri, menteri pangan. Menteri nyang geupeucaya lé raja Mesir untuk jaga makanan keu rakyat Mesir. Óh watée dudoe hana lé raja, geuh nyan lah nyang gantoe raja kareuna keuadilannya. Diangkat lé ureuëng Mesir, geuh nyan meunjadi raja bagi ureuëng Mesir. Ka. Padahai geuh nyan, meunyoe tapeugah keu fasilitas udeb lam istana. Udeb geuh nyan dalam istana, tapi seuring ureuëng teumé geuh nyan dalam keuadaan deuk. Puasa keudroe. Dan seuring hana geupajoh makanan, meunyoe andai kata geuh nyan hana geupuasa pih makanan hana geupajoh, geuduek keudroe. Geubiarkan pruet geuh dalam keuadaan deuk. Kon geuilanya tuboh. Hana geupajoh troe-troe that. Itanyong teuk lé ureuëng bak geuh nyan bak saboh uroe, "Wahai Yusuf, lôn kalon droen beda goe. Droen lagée ureuëng hana sapeue na goe, lagée ureuëng gasien goe droen. Padahai droeneuh seorang raja nyang berkuasa di dalam nanggroe nyoe. Kareuna bak droen keurajaan, beumacam makanan na droen miliki." Geukheun lé ureuëng nyang teumanyong, "Lima taju'u wa fi yadika khazainul ardi?" Wahai Yusuf, kenapa engkau dalam kelaparan, padahal engkau punya gudang besar, punya gudang makanan yang besar di dalam dunia nyoe? Droen Nabi Allah, droen Rasul Allah. Tinggai sagai neupeugah bak Allah, peue nyang han geubi keu droen. Leubeh-leubeh, adak hana neupeugah that bak ureuëng nyoe, bak ureuëng jéh, nyang droen makanan sajan neuh dum. Pakon hana pajoh? Keupeue na teundeuk? Na ka teupeue geujaweueb. Neujaweueb lé Nabi Yusuf alaihi salam, qala, berkata ianya Yusuf, "Akhafu an asyba'a fa ansa ja'i." Aku takut, kheun Nabi Allah Yusuf, nan tukon lôn seuring lôn teundeuk. Nan tukon udeb lôn seuring apa adanya walaupun lôn sidroe raja. Aku takut, kata Yusuf. Peue treuk nyang droen ie, akhafu, lôn teumakot meunyoe teukeudi lôn seuring that troe, fa ansa ja'i, maka aku tidak bisa merasakan, aku akan melupakan kepedihan yang dirasakan oleh orang-orang yang dalam kelaparan. Itanyoe meunyoe teuingat teugob deuk, meunyoe seuring takalon droe teudeuk, nyan teutangieng ureuëng deuk teuh hai tatheun, teutap roh tajak bantu. Nyoe lagée ureuëng nyang treun-treun keunoe, nyang geujak-jak keunoe, geujak mé breueh keu awak droe keuh. Geujak mé breueh, geujak mé eungkôt, geujak mé peue nyang na mudah untuk geubantu tanyoe. Nyan até tapareksa ureuëng nyang jak jok-jok makanan keu geutanyoe nyan, gobnyan dasar lagée geutanyoe nyang udeb keuh. Uroe nyoe ka geubri keumudahan lé Allah. Kana lah layak keuhidupan, kana keuhidupan nyang meurigot. Raseuki neukana bacut, na keukayaan bacut geubri lé Allah. Óh lheueh nyan na peue nan na keundaraan geubacut. Óh watée geujak-jak keunoe. Nyan teugeujak keunoe kon geujak saweue lôn mantong. Lam moto ka na biasa, tayue peutreun breueh lam moto. Nyan nyang trok-trok keunoe nyan le aneuëk yatim. Barô jih, gobnyan yatim. Gobnyan dasar gasien ka hana sapeue. Deuk-deuk droe ka seuréng dalam dunia nyoe. Teutapi kareuna keusabaran nyang na bak gobnyan, akhirnya neutuka masa lé Allah, maka neubri keumudah. Óh watée gobnyan geuteupeue inoe bak geutanyoe na ureuëng nyang membutuhkan, kon meucéh keunoe, di mana pun ada orang yang membutuhkan, seumampu gobnyan geuhadiri untuk geujak bri solusi. Karena nyang geubri keu gobnyan lé Allah itu bukan milik pribadi, tetapi titipan Allah. Bék sombong. Ha. Nang keujeuet ureuëng nyang jak-jak keunoe bék tapike lé geutanyoe nyan ureuëng kaya kan. Lawét nyoe gobnyan na keumudahan geuh. Geuakui keudroe geuh, awai gobnyan dalam keumiskinan. Deuk cukup seuréng. Geuteubiet lam gampông geujak meuranto geuboh gampông. Geukeubah keuluwarga geuh gampông. Geutheun deuk trok lam ranto lom. Kareuna saba, kareuna useuha, akhirnya geubri keumeunangan lé Allah Taala. Én ukuran keumeunangan inoe dalam dunia. Óh watée uroe nyoe, gobnyan hadir kareuna pernah merasakan keupidihan secara pribadi. Nyoe keuh nyoe nyang geubri jawaban lé Nabi Allah Yusuf. Peue neukheun lé Nabi Yusuf, "Qala akhafu an asyba'a fa ansa jai." Aku takut kalau sering-sering aku dalam keadaan kenyang, meunyoe lôn hana deuk lôn meusiuroe, maka lôn hana lôn rumpok pakoe ureuëng deuk nyang na dalam dunia nyoe. Padahai ureuëng nyang dalam keususahan, padahai ureuëng nyang dalam keadaan membutuhkan bantuan, Allah Taala geupeutanggong jaweueb bak geutanyoe nyang na meunyoe hana tamong nuraka tanyoe. Nyan tanyoe meunyoe na geubri keumudahan lé Allah, hai uroe nyoe gohlom na sapeue na teuh. Teungoh teugeubri keumudahan lé Allah, ka na makanan sajan teuh. Óh lheueh nyan na ala kadar nyang titipan Allah. Jangan pernah melupakan, tanyoe nyoe ureuëng ibantu lé ureuëng lah. Teungoh teurayeuk kah ka bantu gob, ilôn kan sabe kupeugah inoe bak dayah nyoe. Bék kajak bayeue péng kamoe, hai ka bayeue. Teukeudi kajak meuripée-ripée péng, kajak bayeue péng nyang ka lheueh tapeuhabéh inoe, beurangkapo péng nyang ka lheueh geukeubah inoe, hai tabayeue. Kadang teuh hana tateupat bayeue. Óh watée ka rayeuk tanyoe, kadang ureuëng bantu-bantu tanyoe nyan ka meuninggai, geunteuk ka geuwoe bak Allah. Bak soe tanyoe bayeue? Cara bayeue jasa ureuëng laén nyang ka geujok keu geutanyoe uroe nyoe, teungoh watée ka rayeuk awak droe keuh, ilah daya lagée kamoe peutimang awak droe keuh inoe. Peureulée kitab, tabloe kitab, peureulée bajée, tabloe bajée, peureulée makanan, tajok makanan ala kadar, peureulée ubat, tajak bloe ubat. Meunyoe peureulée neuk bayeue, kareuna nyan tapeu-utang. Nyan ka tabi-bi peue nyoe hana tatuléh. Tuléh. Lôn peu-utang ata nyan keu awak droe keuh. Cara bayeue kiban cara biya. Kawoe gampông teungoh teuka rayeuk keuh. Meunyoe gohlom rayeuk keuh bék kawoe, leubeh-leubeh nyang tinggai bak dapu umum. Kuseutôt keuh. Surat ka lheueh. Lôn seutôt. Lam tanoh crah kamoe sôb. Kuseutôt. Meunyoe kuteumé kupuwoe lom keunoe dayah. Kaplueng bak-bak mamplam taikan. Han lheueh keuh. Adak han ék payah peuék. Nyan utang. Kiban cara kamoe bayeue? Watée ka rayeuk awak droe keuh teungoh, woe gampông, peudong dayah, mita ureuëng laén lagée udeb kah uroe nyoe, peubeuet bi bu nyan tugaih keuh. Barô pri ata nyan meuninggai. Meunyoe ka meuninggai nyan ka tapeumeu'ah, tapi meunyoe gohlom meuninggai, lakée meu'ah, hana tapeumeu'ah. Nyan doktrin, beurangkasoe saban. He, bék ya mita-mita pri nyoe. He, tatunggai ya teungoh. Oh, kaplueng meuteumé hana kuteumé ilôn, kareuna uroe kiamat ya kah? Idéh uroe kiamat tanyoe pasti meurumpok. Kulapor kah teungoh bak Allah Taala. Ho keuneuk thée? Ka takheun inoe donya nyoe jeuet ka musom-musom, kajak duek lam umpung rimueng, hana soe jak cok keulé, sabai kah ka jeuet keu pawang. Ha. Kadang jeuet keu pawang rimueng, teungoh jeuet keu pawang cagée. Karena Nabi juga neupeugah, di ateueh nyang neupeugah lé Nabi Yusuf alaihissalam, Kalau kita sering merasakan susah, lapar, dahaga, kekurangan dalam dunia, maka itu akan berfaedah Ini. Hai. Oi. Dak pura-pura han teupeu keunoe dua. Jadi, meunyoe geutanyoe sering merasakan kesusahan dalam dunia nyoe, maka akan hadir kasih sayang kepada ureuëng lah, akan dapat tarasakan kasih, akan bisa taberikan kasih sayang kepada ureuëng yang lain yang dalam kesusahan. Tapi meunyoe droe di tanyoe hana pernah tarasa susah, nyan han tateuoh makhluk Allah Taala dalam kesusahan. Tapi meunyoe geutanyoe droe dalam keadaan pernah tarasakan susah dan taingat di ateueh cobaan nyang geubri lé Allah, óh watée ka geubri keumudahan keupada geutanyoe lé Allah, maka Allah Taala, maka geutanyoe akan roh tameuseudeukah tabantu ureuëng nyang membutuhkan. Karena terlalu besar balasan Allah kepada ureuëng nyang tulông ureuëng laén nyang dalam keususahan. Nabi neupeugah, bantu ureuëng nyang susah. Nabi neupeugah, tabantu ureuëng nyang dalam keadaan membutuhkan bantuan. Amatlah besar pahalanya itu, seperti sabda Nabi, "Man at'ama akhahu hatta yasyba'ahu, wa saqahu hatta yarwiyahu, ab'adahu Allahu ta'ala minan nar bisab'ina hadqan, ma baina kulla hadqaini masiratan khamisata amin." Neupeugah lé Rasulullah, barang siapa memberi makan akan saudaranya yang muslim hingga kenyang. Ha, itanyoe meunyoe tangieng ngon teungoh hana makanan, nyan tatawarkan makanan nyang na bak geutah. Oh, hana le meuseu tabagi dua. Peue neupeugah lé Nabi? Barangkasoe mantong nyang bri makanan kepada saudaranya yang dalam keadaan kelaparan, sehingga ngon sabab makanan tanyoe bi gobnyan merasa kenyang, dan memberi minum akan orang yang kehausan, hingga puas orang itu, artinya habislah hausnya, artinya lepaslah dahaganya. Niscaya putra geubalah lé Allah keu ureuëng nyang tem bi bu keu gob deungon makanan nyang haleue, tem bi ié keu gob keu ureuëng nyang grah deungon ié nyang haleue. Peue geubalah lé Allah Taala keu ureuëng nyang bantu nyan? Niscaya menjauhkan Allah Taala akan orang yang membantu itu daripada api neraka dengan 70 dinding daripada fariyah, dan tiap-tiap satu fariyah itu antaranya perjalanan 500 tahun. Jadi, tanyoe nyang bantu-bantu ureuëng nyang deuk, leubeh-leubeh nyang tabantu ngon nyang teungoh jak beuet. Nyang tabantu lé geutanyoe ureuëng nyang tem ibadat. Nyan singoh uroe kiamat, Allah Taala geupeujeuôh geutanyoe ngon apui nuraka. Bék ilée tareumpok rasa apui nuraka. Nuraka pih tanyoe hana tatupat. Neupakék bintéh lé Allah. Hana akan pernah merasakan, jangankan merasakan api neraka secara langsung, merasakan hawa panasnya neraka pun geutanyoe hana tatuoh, hana tatupat. Maka, ingat di ateueh peusan nyang neupeugah lé Rasulullah, nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, nyang ka lheueh neupeugah lé para ulama-ulama, rajin-rajinlah geutanyoe roh na masa nyoe teungoh na ureuëng bantu. Teungoh na ureuëng gaséh keupada geutanyoe, nyan bék taboh-boh watée nyang meutuah. Teungoh na ureuëng tem sayang keu geutanyoe, sabab lé ureuëng nyan pih gohlom teuntée panyang umu keu sabe-sabe. Walaupun tameudoa lé geutanyoe, gobnyan beupanyang umu, tapi janji ajai nyan ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Bék sampai singoh watée ka jeumot ka hana lé soe bantu. Watée tanyoe ka yakin teubak tabeuet, yakin tamulang, ka hana lé ureuëng sajan geutanyoe. Meunan sit ilong pribadi, gohlom teuntée ilong panyang that umu ku. Ilong lôn peugah nyoe bak awak droe keuh. Peue lôn rumpok ngieng awak droe keuh ka seumeubeuet teungoh hidayah nyoe? Gohlom teuntée. Kadang meuninggai ilong bak Allah. Paih ka rayeuk awak droe keuh bacut baru keuneuk jeuet, kadang pih ilong ka kuwoe bak Allah Taala, ka hana kurumpok kalon sit. Tapi nyata nyan ajai ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Nyoe roh mantong na ureuëng peuingat teuh, roh mantong na ureuëng sayang teuh, roh mantong na ureuëng bantu tanyoe. Jangan buang-buang waktu untuk belajar secara sempurna. Wallahu a'lam.